habis harus bisik-bisik. Kalau kayaknya yang tsunami Aceh 2004 itu tuh kayaknya serangan dari negara lain deh. Fake boy. Apa? Nih. Itu lagi bingung gitu loh, lagi galau. Nah, apa sih? Jadi kan Miss tuh kan seneng banget nih buka puasa pakai pisang. Secara kan Miss tuh lagi diet Ya, gitu deh. Bagus sih buat bikin sehat. Iya, tapi fake boy ini dapat informasi, dapat tag dari Lambegen di IG. Kalau katanya nih kita kalau makan pisang di sore atau malam hari itu tuh menyebabkan batuk gitu loh. Ini kan serem banget kan. Terus gak mau deh kayaknya buka puasa dengan pisang lagi. Terus ini Miss tambah yakin lagi. Karena Miss tuh kan mencari semua metode diet yang bisa Miss lakukan kan. Nah, Miss tuh baca di salah satu metode diet Ayurveda. Kalau katanya makan pisang nih baiknya jam 8 sampai jam 11 pagi. Gimana tuh, kan bisa dibingung. Oke. Nah, pas banget nih Miss. Jadi yang dibilangin sama Miss itu adalah disinformasi, Miss. Tahu gak? Disinformasi adalah penyampaian informasi yang salah dengan sengaja untuk membingungkan orang lain. Jadi faktanya postingan tersebut yang bikin pisang tuh bikin batuk itu tuh salah, Miss. Jadi dikutip dari laman alodokter.com, beberapa efek yang timbul akibat produksi histamin yang berlebih adalah mengalami sesak nafas dan hidung tersumbat serta berair. Yang gejalanya itu mirip dengan gejala flu, Miss. Kondisi inilah yang dinamakan sebagai intoleransi histamin. Jadi bukan bikin batuk, tapi yang mirip dengan gejala flu, Miss. Oh gitu, disinformasi. Iya, Miss. Berarti fake boy, kalau misalnya nih orang-orang mengatakan nih kalau doi suka sama Miss, tapi sebenarnya doi sukanya sama temennya. Itu disinformasi juga. Sedih banget sih, Miss. Itu sih bukan disinformasi namanya, Itu jangan Miss. ngeledek deh. Tapi itu namanya Rossi. Rossi? Valentina Rossi? Iya, Valentino Rossi. Kan Valentino Rossi jago nikung alias Eits, sebelum lanjut kasih kita like dulu ya, biar kita like you. Betul, terus sekarang juga kudu subscribe dan nyalakan notifikasinya biar gak kudet. Ih, itu kesal banget deh Miss sama lelaki di dunia ini. Di PHP-in lagi. Emang nih ya, semua cowok di dunia ini sama aja. Oh, Nela nggak usah kesal gitu kali, Miss. Kan cowok di luar sana masih banyak. Tapi yang maunya nggak ada. Fake. Apa lagi? Hot isu. Kalau ternyata tsunami Aceh 2004 itu tuh bukan bencana alam, fake boy, tapi adanya ledakan nuklir di bawah laut. Wah, Miss harus sebar nih ke semua orang nih. Dasar pengagum konspirasi nih. Pas banget nih, Miss. Yang dibilangin tadi Miss tuh, sebutannya itu misinformasi. Kebetulan nih, fake boy belum jelasin misinformasi itu apa. Misinformasi? Apa lagi deh itu? Misinformasi adalah informasi yang salah, tapi orang yang menyebarkannya percaya bahwa informasi itu benar. Penyebaran informasi dilakukan untuk tujuan baik, alias tak ada tendensi untuk membahayakan orang lain. Fake boy, ngomong apa sih? Miss gak paham deh. Tapi fake boy ini kayaknya Miss tuh nemu brilliant idea. Nih. Kayaknya nih ya fake boy ya. Kalau dekat, harus bisik-bisik. Kalau kayaknya yang tsunami Aceh 2004 itu tuh kayaknya serangan dari negara lain deh. Fix ini fix. Miss percaya pasti nih. Miss harus bawa semua teman lelaki terpesona Miss untuk balas dendam. Ada apaan sih, Miss? Lagi puasa juga ini kita. Kita itu harus menjaga kedamaian dengan negara lain. Apalagi kita lagi menjalani bulan puasa. Awas hati-hati nanti pahala bulan puasanya menghilang. Gimana sih? Nih gini. Daripada kita salah informasinya, mending kita buka Kamus Dunia Fakta. Menurut Kamus Dunia Fakta,
tsunami tersebut bukan rekayasa senjata nuklir bawah laut, melainkan menurut BMKG tsunami Aceh pada 2004 dipicu oleh gempa tektonik. BMKG menjelaskan gempa tektonik yang memicu tsunami itu tidak terjadi dengan tiba-tiba, melainkan melalui proses gempa pembuka. Gimana sih, Miss? Nih, lagian jika penyebabnya ledakan nuklir, maka deformasi yang terbentuk seharusnya terpusat di satu titik, Miss, dan tidak berupa jalur gitu. Gimana sih, Miss? Udah, mending cari Uhti. Bangunin warga. Tes. Udah nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik semuanya diberitahukan seluruh warga desa pukul sudah menunjukkan 3.30. Maka dengan itu kayaknya udah pada bangun nih warga. Ntar, kayaknya si Miss belum bangun nih. Bangunin ah. Tuh kan si Miss masih bobo jam segini. Miss, bangun dong, ini udah jam berapa? Sahur. Udah jam 3.30 lagi nih. Gimana sih? Sampai berisik banget ya, ganggu Miss lagi tidur aja deh. Astagfirullahaladzim. Miss udah sahur tadi malam. Hah? Sahur tadi malam? Jam berapa ini, orang masih jam 3.30? Jam 11 malam, fake boy. Aduh, bentar. Pasti jadi keinget sesuatu deh. Aduh, tadi baru tidur gak sadar. Aduh. Jadi Miss tuh udah nyiapin nih kamper, cengkeh, biji karom, sama minyak kayu putih. Untung fake boy ingetin. Buat apaan sih emang, Miss? Ada-ada aja sih, Miss. Iya, jadi Miss tuh mau campurin semuanya untuk ningkatin kadar oksigen. Fake boy pasti nggak tahu. Jadi nih, kan sekarang tuh lagi ada fenomena berkurangnya kadar oksigen yang dialami oleh pasien COVID-19 kan. Nah, jadi Miss tuh mau campurin tuh semua bahan tadi tuh. Biar kadar oksigen Miss tuh terpenuhi. Gimana sih? Heran deh sama si Miss. Ini tuh lagi bulan puasa, masih aja kena hoax. Gini. Dilansir dari kumparan.com, dalam penelitian yang diterbitkan oleh Universitas di Hungaria, camper itu hanya meningkatkan aliran udara melalui hidung. Nih, sementara itu pada pasien COVID-19 itu penurunan oksigen bukan disebabkan oleh penyumbatan hidung. Nah, melainkan karena kerusakan pada paru-paru. Penggunaan camper justru dapat menyebabkan keracunan, Miss. Serem nggak? Apalagi buat anak-anak. Nih, selain itu, kandungan biji karom itu memiliki cara kerja yang sama dengan camper, yaitu hanya dapat menghilangkan penyumbatan di hidung, bukan meningkatkan kadar oksigen. Gimana sih, Miss? Udah, mau bangunin warga lain. Bye. Lambe geng, Miss Lambe dan fake boy mengucapkan Selamat Idul Fitri 1442 Hijriah. Perbanyak menebar kebaikan dan berhenti menyebarkan informasi yang menyesatkan. Maafin ya kalau misalnya banyak salah. Fake boy. Tapi nih, maafin juga fake boy yang selama ini selalu bawel sama Miss. Nah, yang mudik ditahan dulu ya. Nah, semoga dengan berjarak untuk sementara waktu, kita bisa segera cepat bertemu. Jarak bukan alasan untuk membuat Idul Fitri semakin berkesan. Nah, minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sampai ketemu Di episode selanjutnya. Bye-bye. Nah, mama. Mah, kumaha kabarna mah? Opa. Hai Lambe Geng. Terima kasih sudah menonton episode kali ini. Nantikan episode selanjutnya ya. Kita ketemu 2 minggu lagi. Kita kupas hoax terkini bareng Miss dan Fat Boy. Dadah.